Dagiti Proverbio kapitulo 10. Adtoy dagiti proverbio ni Solomon, numasirib ka nga anak, pagtagsit na ka ni amam. Numaag ka, pagladingitem ni inam. Awan imbag nga ited ken ka ti kinabaknang anagtaw iti allilaw. Ngem ti kinalinteg ti mangyadayo ken ka ken patay. Saan nga ipalubos ti apo ang mabisinan ti nalinteg a tao. Ngem di na ipalubos ang magunod ti dakes a tao ti tarigagayan na. Nuna sadot ka, pumanglaw ka. Ngem no nagaget ka, bumaknang ka. Agani ti manakem a tao no tiyempo ti panagani. Nakababain ti maturog iti tiyempo ti panagani. Mabendisyunan ti naimbag a tao. Ti sao ti nadangkes, abungan na ti naranggas a katatao na. Malaglagip to akas bendisyon ti naimbag a tao. Ngem awanton pakalaglagipan iti kinadangkes. Ipangag ti manakem ti naimbag a pamagbaga. Madadael to ti tao nga agsaot ti minamaag. Natalged ken awan pakananwan ti naimbag a tao. Ngem matiliw to dagiti nakillo. Riribok ti padauden ti tao asaan ang mangibaga iti pudno. Ngem ti situtured nga agdilaw, agtrabaho iti parak iti kapya. Ubog ti biag ti sao ti naimbag a tao. Ngem ti sao ti nadangkes, abungan na tinaranggas a katatao na. Riribok ti padauden ti gura. Ngem abungan ti ayat ti amin abidot. Adda kinasirib iti sao tinalaing a tao. Ngem masapul ang madusa dagiti maag. Gunuden dagiti masirib ti amin a panakaammo, a kabaelanda a gunuden. No agsao ti maag, umas asibay latta ti riribok. Ti sanikwa ti salaknib ti nabaknang. Ngem ti kinakurapay, ti pakadadaelan ti napanglaw. Biag ti gungguna ti naimbag a tao. Ngem ti basol patauden na ti adadupay a basol. Agbiag ti tao a maipangag iti panangisuro. Ngem agpigad ti tao adi mangawat ti biddot na. Ulbod ti tao a mangilemeng ti gura na. Maag ti agiwaras ti pamadpadakes. No sao kala sao dadakkel ti gundaway mo nga agbasol. No masirib ka agulimek ka. Mayarig itinasudi apirak ti sao ti naimbag a tao. Awan serserbi ti panunot ti managdakdakes. Adu at tao ti matulungan ti sao ti naimbag a tao. Ngem mabalin a pakatayam ti kinamaag mo. Ti bendisyon ti Apo papaknangin na ti maysa a tao. Mabalin asaan ang manayunan ti kinabaknang na iti kinagaget na unay. Maag ti tao a pagragsakan na ti agaramid iti dakes. Pagragsakan na ti nasaririt a tao ti kinasirib. Magunod ti nalinteg a tao ti anyaman at tarigagayan na. Ngem lakamen ti managdakdakes ti kabuteng na unay adumteng. No dumteng ti bagyo, mapukaw dagiti managdakdakes. Ngem kanayon a natalged ti nalinteg a tao. Di mo ayaban ti sadot ang mga ramid iti kayat mo ang maaramid. Mayarig dayta a tao iti suka ang makaalino iti ngipen wenno asuk iti matam. Agbuteng ka iti Apo ket umatidog ti biag mo. Ngem ababa ti biag dagiti managdakdakes. Dagiti namnama, dagiti naimbag a tao patauden na ti rag-o. Ngem awan ti mauray dagiti managdakdakes. Sa lakniban ti Apo dagiti awan basol na.
Ngem dadaelen na dagiti agaramid iti dakes. Natalged lata dagiti nalinteg at tao. Ngem saan nga agpaut iti daga ti managdakdakes. Kinasirip ti sawen ti nalinteg a tao. Ngem mapasardeng ti dila nga agsao kadagiti dakes a banag.